Nyob zoo kwv tij na, thiab nyob zoo ib tsoom niam tsev sawv daws na. Hnub no kuv yuav los mus hais cov ntsej muag dag noj dag haus, dag teb dag chaw na. Tiam 21 no mas nyias paub paub sawv nyias los dag teb dag chaw mas dag mus ua cov npus lis xav lossis cov koom ti hais tias li ub li no tau nyiaj no na. Peb sawv daws yuav tsum tau ceev faj cov poj niam Hmoob ob xyoos niaj hnub nim no na. Cov poj niam Hmoob ob xyoos niaj hnub nim no mas tus ruam tus ntse los puav leej txawj dag tag nrho na, tsis hais nyob pem roob nram hav na, txhua txhua tus tag tus li na. Dag tshuab online los dag mus ua koom ti tau nyiaj li los dag txhua tus mus tso nyiaj rau hauv, ces txog thaum kawg nyiaj txiag poob tas na, niam txiv tsis ceg na, lub neej sib nrauj tag, puas cuab puas yig, me tub me nyuam tsis los noj tsis los hnav na. Ib tsoom niam txiv sawv daws na, cov ntsej muag Hmoob no thaum no mus xyaw tau nyob Laj thiab Nplog liab thiab xyaw tau Meskas thiab mas ub txawj dag kawg nkaus li, tham mas muaj kawg nkaus tiam sis thaum ua mas tsis pom ib lub nyiaj li los na. Cov ntsej muag dag no na, ntsej muag dag no mas liam kawg nkaus na. Tsis tau pom tias ob xyoos niaj hnub nim no yuav muaj tib co poj niam sawv los txawj txawj dag ntxias nyiaj ua poob nyiaj ntau npaum li ntau tau lawm thiab. Dag nyiam muab li ub li no, nyiam dag tias zoo li no. Tej tus yuav los mus dag muag tshuaj online tej, tshuaj poj niam zoo nkauj, tshuaj uas poj niam cev zawm tag nrho. Tej ko mas dag ib puas feem pua na. Ntuj tsim yus zoo li cas ces yus zoo li ntawd xwb. Tsis txhob mus dag, txhob mus tias yuav coj mus dag lwm tus tias nyiam zoo li ub li no. Cov kwv tij Hmoob na, kuv hais rau peb sawv daws, peb tsis tas peb yuav los mus dag li no na. Yog peb los mus dag li no mas txog thaum kawg mas peb yuav puas tsuaj lawm, peb yuav raug mus nyob nkuaj hab lawm. Yog nej dag cov ruam na, nej dag cov ntse mas lawv yuav muab nej coj mus hlob kav hlau na. Tib cov poj niam tsis paub dab tsi, hauj lwm los tsis mus nrog ua, toob nkeeg ntsuav zaum pim los tshauv li, hauv tsev los tseem sawv los mus dag li ub li no, sawv los mus dag ua koom tis ua txhua tus poob nyiaj lawm ntau. Tsis hais Nplog teb, Thaib teb, nyob Laj teb, Meskas teb los puav leej muaj ib co sawv los dag li no na. Ua cas nej tsis mus khwv? Cas nej tsis mus nrog nej tus txiv tus niam khwv nyiaj? Ua cas nej yuav los mus sawv dag li ntawd? Nej nyiam sawv los mus dag li ub li no. Tav no kuv tsis tau pom muaj ib tug mus ua pus lis xav mus ua koom tis, zaum dawb kov xov tooj, tau nyiaj los mus yuav pob tsheb yuav ua tus tsav los mus sai tsev plaub tsib tshooj nyob na. Tsuas pom ua mus pluag tas li lawm xwb na. Niag poj niam Hmoob ruam uas nyob pem roob nram hav, tsis txawj tsis ntse los sawv los ua tej niag cov li no. Nej yuav tsum tso tseg ne, tso tseg nej cov kev dag koj na. Yog tsis tso tseg cov kev dag koj mas yuav puas tshuaj sai sai xwb na, yuav raug hlob kav hlau na. Ua cas tsis mus khwv nyiaj khwv txiaj, tsis mus nrog luag khwv, yuav los mus zaum dag li no, kom luag tej xa nyiaj rau yus, yus txawm tsis xa mus rau, mus txog chaw yus cia muab noj tag. Thaum no cov npus lis xav na, muaj ib co npus lis xav ua li phe na, sawv los dag na. Muaj ob tug poj Hmoob thawj thawj yog sawv los dag. Cov poj niam Hmoob nyob Laj mas ua poob nyiaj ntau kawg nkaus li. Ob tug poj Hmoob ko ib tug yog nyob rau qaum teb na, ib tug nyob rau yav qab teb teb chaws nyob Laj na. Tus nyob qab teb ces yog nyob rau lub zos Hav Qhuav lub xeev Dab Lav na. Ho tus nyob qaum teb ces yog nyob rau lub zos Tuam Cuaj lub teem Lais Tsau na. Ob tug ko mas sawv los dag cov poj niam Hmoob, tsis hais qab teb qaum teb txhua tag no, thaum no mas dag mus ua lub koom ti Oriflame, muaj lub npe tias Oriflame no mas thaum no poob nyiaj tag, tsis tau ib txhiab nyiaj li los na. Nej tso tseg na, yog nej tsis tso tseg tej no mas tub ceev xwm yuav muab nej ntsiab coj mus hlob kav hlau na, nej yuav tseg nej tus txiv na, tseg nej cov me nyuam quaj ntsuag na. Thiab tseem yog muaj ib tug poj niam Hmoob nyob rau Lais Tsau, muaj lub npe hu ua Vaj Li Sa no no. Tus Vaj Li Sa no mas yog ib tug uas dag los mus txhua tus los mus tso nyiaj ua ib lub hais tias koom ti uas TikTok na. Txog thaum kawg coob leej ntau tus no xa nyiaj mus rau nws tag ces thaum ntawd nws tsis muab cov nyiaj ntawd xa mus rau tom koom ti koj, tom lub npus lis xav koj ces lawv cia li muab lub TikTok koj txiav hlo ces cov tib neeg thaum no nyiaj poob lawm ntau, tej tus poob lawm 20 peb 40 triệu, tej tus poob lawm ob peb puas triệu tej los muaj na, rau nws na. Tab sis nws noj tag nws yuav tsis nplua nuj na. Nej cov poj niam Hmoob koj tso tseg na, nej tsis tso tseg mas nej txuj tus ntse mas nej yuav raug mus hlob nkuaj na. Tib cov poj niam ruam es tsis mus nrog luag khwv teb khwv noj khwv haus, los mus sawv dag ntxias nyiaj li no, nej yuav tuag xwb lauj, nej tsis ciaj li lauj. Kuv hais li no rau nej xwb os, nej cov neeg dag koj na, dag teb dag chaw na, dag txhia tus na, thaum no poob nyiaj tsis tau nyiaj los li na. Tso tseg na, cov koom ti koj tsis muaj tseeb no na. Lawv dag nej ces nej ho dag lwm tus thiab ces nej haub lwm tus thiab ces ib yam nej ho dag luag hab na. Nej tso tseg tam sim na. Txij no mus kuv tus uas thov los cem no yuav los mus cem nej na. Yog nej tsis tso tseg no mas tus thov los cem no mas yuav muab nej tso rau saum YouTube na, tso rau hauv Facebook na, kom nej cov ntsej muag no yuav poob ntsej muag tas na. Kuv hais li no xwb os.